Iang kaselehlie. Met iei sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadaur oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. A mwowe, at tungoal sakaradahn kaping oh wahu en patehngete menen sakaradahn kaping oh wahu kan patohwan lapwehpwada. Nan prokram en soutik en rahnwet, kitail pahn ketin karongepene soaipoad pwoat me kaunopda oh alahldi sang nan NGO Pacifica Renaissance YouTube channel, oh video wet patohwan kaunopda sang ohpis en Pohnpei Historic Preservation oh Dr. Takuya Nagaoka, me wia Executive Director en NGO Pacifica Renaissance. Re ket oh koaros pato nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Mahs, mahs. Kousapw kepinna e wia kousapw ieu me towe kan sapwal nan mwenge. Re ahpw kin rong menpihr kan e kin tahtaiek pohn metipw, pwe metipw me mwengehn. Eri irail eri pilahniada re pahn kohla rehn lepin medewen metipw, wahla pwoud, pwe ohlo en kihong irail kanarail mwenge. Irail eri wahda lih emen, kohla lel ni oaroahr en metipw. Irail wahdahdo rehn lepin madau nan dolen metipw. Eri, padapadahkihong lepin medewen metipw me re wahla pwoud, ohlo perenkihda. Perenkihda, eri lukepene mehn metipw kan, re pahn kemetipwe liho pwe ahpwtehn pwarala reh ira pahn pwopwoud. Eri, irail pokonpene mehn metipw, kamadipw tepda. A re ale liho, kihlongala nan dihsek en imwen ohlo, kisin mwomwen nahs ahpw dihsek. Eri liho pedolongala mihmi nan dihseko. A re kamakamadipw oh lel nek soahng koaros. Irail pwurehng ale wailek kawaisang liho nan dihseko, kihong nan keper rahn sakau ieu. Irail pirepene keper rahn sakau, iangahki liho. A re kawailongala emp men, uhd wiliankihdi liho. Eri, irail mwesel kohkohdo. Irail mwesel kohdi ruk, pahnangin ihmwo, ara mwasahn lepin madau, empo e pahn. Eri ohlo kin sakasakau, sakasakau oh a kin doakolongalahng ah pwoudo nan dihseko. A empo kin raki pehu, a kin kokouruhr, kokouruhr dene ke dehr luwakawak. Dene liho en dehr luwak. Eri kin pil sakasakau, sakasakau, pereperen pwe e pwopwoudehr. Oh a pil pwurehng doakolongalahng, empo raki pehu a kadari kokouruhr, ni emen kowe en luwakawak. Eri, sakasakau a re sampesengehr tohn metipw. Ohlo dehr wie sakasakau. Mwomwohd, eri e doakolongalahng kesiluh, empo daperete pehu koledi. Eri wer, wer, wer oh sohte kak pwe empo kolehr pehu. Eri, mehn kepinna ko pwurala kadauluhla irail eri kanekehsang luhwen dipwisoun nan solen meto. Wak kohkohdo kepinne. Ih me kahrehda kepinne kis paiamwahukihla. Pwe re kihsang arail pai meto. A uhdahn mehn kepinne kin paisuwed mahs. Re kin mwahuki doahke emen ehke pwe re pil kin isihsol, sohte kan arail mwenge. Eri mwurin doadoahko arail wiahu, a irail ahpw wahdo neirail rahn sakau, neirail uht, dipwisou kei re wahsang meto kohdo irail doadoahkiada kepinne. Ih me kahrehda mehn kepinne kin ekis mwersuwed. Pwehki tepsangete mahs kohdo, uhdahn mehn kepinne kin mwersuwed. Eri poadopen kepinne, e pil kahrehiong mehn kepinne ansou wet pil kin mwomwen mwersuwed. Mwahuki doahke en ekei ehke pwe ih mwomwen poadopen kepinne rahnwet. Iei met sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadaur oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan ong nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio me pahn kin kaunopada nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. JJ.